Pemancing ini menemukan spot misterius yang jarang dipancing pemancing lain. Spotnya berada di balik semak-semak rumput yang rimbun. Sebelum memancingnya, umpan kemasan ditebar terlebih dahulu ke dalam air oleh pemancing ini. Pemancing ini kemudian segera menyiapkan alat pancingnya, umpan segera ia pasang ke kailnya, dan kemudian dilempar ke dalam air. Beberapa saat menunggu, pelampungnya terlihat tenggelam, jorannya segera ia hentakan. Ikan berhasil ditaklukkan dan kemudian ditarik ke tepian oleh pemancing ini. Pancingan pertamanya seekor ikan emas yang cukup besar ia dapatkan. Di lemparan umpan yang selanjutnya tak butuh waktu lama lagi umpannya kembali disambar ikan. Kali ini ikan emas yang lumayan cukup besar kembali didapatkan pemancing ini. Spot yang ia temukan ternyata menyimpan banyak ikan di dalamnya, umpannya lagi-lagi disambar ikan. Tak lama kemudian ikan berhasil ditaklukkan dan diangkat ke atas pemancing ini. Merasa cukup mendapatkan 3 ikan yang besar-besar, pemancing ini menyudahi memancingnya dan berniat kembali lagi ke spotnya lain hari.